Situasaun krize kombustivel ne'ebé daudaun ne'e alerta, liuliu iha kapitál Dili, provoka halo pániku ba públiku, no realidade ohin loron barak mak la'o ain ba servisu no ba eskola. Prezidente Asosiasaun Tane Konsumidór, António Ramos da Silva hateten, autoridade reguladora nia pozisaun maka garante kombustivel sei normaliza hikas iha semana ne'e. António Ramos deklara ida-ne'e ba jornalista sira iha edifísiu Tane Konsumidór, Vila Verde, Dili, segunda-feira, loron 12 fulan Juñu tinan 2023. Nia mós fiar katak Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais, ANPM, garante stok mina sufisiente, liuliu gazolina sei iha rezerva hamutuk tonelada 330 no eto iha tonelada 205, nune'e mós iha Pertamina Internasionál tonelada 125. Tuirmai deklarasaun kompletu Prezidente Asosiasaun Tane Konsumidór, António Ramos da Silva. Primeiru-Ministru iha dia 9 deklara katak Timor-Leste sei la hasoru krize kombustivel. Agora, reasaun husi empreza sira, liuliu bomba gazolina sira, iha ne'e sita rua ne'ebé ke média foti, estasaun kombustivel Mãe da Graça, ne'ebé ke taka ba públiku, dehan katak kombustivel la iha. Estasaun kombustivel 99 Fuel mós hanesan, taka, ne'e, fontes ne'e foti hosi Ajénsia Notísia Tatoli. Agora, enkuantu distribuidór rua, tantu Pertamina ho Eto, Pertamina liuhusi Tatoli, ho média rasik ko'alia katak stok mina sufisiente. Sira ninia 125 toneladas ne'e dehan sufisiente. Agora, Eto rasik iha ninia komunikadu dehan katak husu públiku labele pániku. Maibé problema iha ne'e atu dehan katak oito sira taka Halilaran ho Fatuhada. Só loke fali iha dia 9 ne'e. Agora, problema tantu ANPM, tantu husi empreza distribuidór sira mai dehan katak mina la iha, mina sufisiente. Liuliu gazolina sufisiente. Ho stok ne'ebé ke distribuidór rua ne'e iha 330 toneladas. Maibé, na realidade, imi rasik halo akompaña no publikasaun ba públiku katak ita ninia konsumidór sira antrian lori jerigen ba antrian iha bomba gazolina sira para lori sosa gazolina. I barak tan halo ba espekulasaun, folin iha fa'an liu tiha fali presu ne'ebé ke iha. Ora, tanba ida-ne'e, situasaun ne'e lori impaktu tuirmai ne'e. Ida, provoka pániku, no afeta ba servisu públiku esensiál sira. Mak ne'e, liuliu servisu públiku ne'ebé ke. No aleinde ne'e, Tane Konsumidór beibeik ona sama atensaun dezde funu intervensaun Ukránia no Rúsia, ne'ebé kauza ba folin mina sa'e, inklui folin sasán, liuliu produtu alimentár sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.